Nos ta akinan, nos ta nos ta bini na skol akinan aktualmente pa konsidensia mi mes ta partisipando den un opleiding. So nos ta wòrdu aserká akinan awe trempan dor di e dosentenan i e muchanan ku mester un solushon pa e skol. Kiko tur ta pasando aki na e skol? Nos sa ku di pafó bo ta wak ku bèrdat mester un renobashon, pero bosonan ta biba den den dia afó ki den nan. Ki konta nos un poko na detayes dikon e skol mester di un renobashon? Wak, nos mester bisa ku ke tur bai tin problema di skemas na e skol. Nos tin problema ku ora awaseru kai e awa ta basha paden den e lokalnan, foral den e ofisinanan. Tin hopi problema ku paloma, hopi pupu di paloma i tin basta par di bañonan ku ta out of order. Tin kamindanan pa ta wak hopi sker, zimnan ta lòs riba e dak di e gymzaal. Eigenlijk mester un bon renobashon. Ora awaseru kai por ehèmpel, problema ku kurientenan tambe, e fiusnan na ta bula. Bèrdat mi mester bisa si ku aña pasá ministernan a manda hende bin wak e lugá, nan a hasi algu pero no tabata sufisiente pasobra eigenlijk e lugá mester ègt un renobashon kompleto. Esei ta e situashon un poko vervelend ku nos tin akinan. Mi mester bisa ku sinku aña pasá bèrdat nos tin hende den band, el a wòrdu afgekeurd mirando e safety pa nos koleganan. Si mi no ta ekiboká, kòrda ki mi ta fout nan ta usando na kazèrna pa nan por train e parti aki, pero aki nan mes ta teoria so nos ta haña akinan. Pa bisa bo eksaktamente na binti 22 kasi e mester ta kinan personal, el a kana rònt wak e situashon, e mes a wak ku mester bin mantenimiento den e lugá, el a laga nos traha un karta pa manda skibi tur e problemanan ku tin den e karta, nos a hasi esei kaba i bèrdat hendenan di gobièrnu bin wak e lugá. Pero nan a drecha cierto cosnan ariba ariba, pero na final e loke mester worde drecha cu ta nan hopi mes, e problemanan mes no a worde resolvi ainda. Por ta nos por descarta si cu tin drecha ariba lista pa bin drecha, pero e mester bira manera awor aki, manera bo mester bisa hoy, no awe, siman pasa caba. E informashon ei mi no tin exactamente pero si bo ta sinti ku tin hopi hende ku ta malu si ora bo drenta den klasnan kaminda tin skemel bo ta sinti e rosea ta diferente. Bo mester sa skemel ta un kos ku bo no por wak bo ta e ta hasi bo daño komo ta bisa skondi bo no ta sintié i den otro edifisionan di gobièrnu nos ta traha den dje kaba nos tin hopi ehèmpelnan ku koleganan ku a bira malu tin ku haña kanser tin ku a fayesé. Anto e ta keda un problema den hopi edifisio, no no skol di polis so, mi ta kere tur kaminda ku den skema ta un problema pa hendenan ku ta trata den dje. Mirando ku un stashon asina nos ta bisa fasioso na unda ku e skol deberá mester un renovashon, bo mesun persona kaba di menshoná ku ta solamente teoria so nan ta haiki nan. E ora no ta mihó pa sera e skol anto hinka nan por ta den un edifisio ku ta mas nobo por ta djis pa haya teoria? Asina mes, mi ta kere esei lo ta mihó pa awor aki, e ta mi idea pasobra si bo wak bon tin dos klas. Ora bo no ta por listo ta bin kinan, tin mas hende ta bin a cursonan kinan, tin klasnan di opleiding normal pa di aspirantenan di polis, bo tin KO opleiding, bo tin HKO opleiding, bo tin MKO opleiding, segun mi hasta kia tambe ta les aki den Leeuw Leeuw. Ki men si bo wak pa siman ta bin basta hende kinan un shende nan pariba mi hasi uso di e localidad. Den nomber di spa nos ta representante di nos miembronan, nos a wòrdu aserká. Si nos ta riba lista pa juli, si nos por skuif pa aprel, no mor di papia, pasobra di berdad berdad si bo wak e luga e no ta, bo mester tin smak di bin skol, bo mester bin skol bin siña ku smak i bai baño ku smak, bo mester baña ku smak pa un kos limpi higiena pa bo sa. Enton p'esei nos ta urgi den e kaso aki urgi gobièrnu pa zo spoed mogelijk bin promore di hasi algu pa nos kinan.